Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasdaaw ni Jared, iti imbaga kankwanan ni Celia, apaidam ti pamilyada. Iti sabali abangir, nata iti kaanakan ni Celia, isu nagawid da ito'y iti lugar da. Kat nagdiretso iti balay tinatayan. Nadamag dayta ni Lovelyn, kat ad-adda na sair daytoy. Gaputa saan man laan nagpakita kankwana ti inana. Idinadanon ti isusurot ni Lovelyn iti lugar da Armand. Nagkita daken ni Jared. Kanayon asutilen ni Jared. Banag akasurunmat ni Lovelyn. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Naipaidam, apamatag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Isu akaguran ni tatang ti pamilyada. Gapo iti panang pabain ni tatang ni Jared kan ni tatang. Kat no nagsingpot ni tatang, pinabainan dakit din. No agkita kami, pabainak man mo't dayja at Jared. Ibalas ko ti panang pabain da ka ni tatang. Sana kayat ni tatang ti kasta. Di na kayat amakiap-apa tayo. Sa anak mo't amakiapa, manang. Pabainak laeng. Uray Sige ka. Amangan no pagsublin na kanina ng ijay lugar da no kastam. Ay, wan ngagpaiso. Narigatan. Isu adi ka makiap-apa, wan. Bayam latta, no adamang sutilkan ka ditoy. Di da kalaki di dangran, bayamon. Umadan iti panagturpos tayo. Siguro, sikati kabasitan, kakutungan, kan kapangitan. Puraw kano tibado tayo. Anyan to nga tatidjuram. Siguro, white and sisit. Intun madanon ti graduation, agdigos kamat, takanayon ka anamurang. Nya. Si kaalaad. Ha? Kas kala duduogan akabutang na ti danom. Ha? Siguro, pinaginawan da ka iti manok asaan nga agdigdigos. Anya? Nagadun timbagam. Basit, pangit. Uray basitak tanalaingak. Si kay, nagdakkel ka, ngam awan ammom. Dandani di ka pa'y makabasa. Anya? Tilay bagbagam. Masipat ka makitam. Padasam tapurwakan ka iti ado atapok. Tapno kas kala naglukmag amanok iti katapukan. Anya? Maysa! Duamot Anya? Apay, si kalang ka muna ti agbilang. Anya? Di ta ka malangan. Medyo nabayag at di ka nagsumli, Barok. At da siguro nasawam. Awan pa'y asawak, tata. No, anda ko mamayat kanyak dito, hindi mabalin kunti mga asawa. Kuha, Barok. Awan dagiti babalasan ko dito, kunada. Sumangpat danto kano iti mabiit. Nakitak ida idi ubing da pa'y laing, tata. Babalasang dangag pa'y suitan. Ta medyo nabayagan ti pan nakakita kadakwada idi. Nang runa di may kadwa, nagpintas day jay. Noon ti may kadwa, ni Lovelyn day jay. At napilpilyana day jay. Ang nagagat, Barok. Lovelyn gayam tinagan na. Nakitak idin day jay, idanda kayo pa'y langit ti bankhouse. Saan nga minan nga iti bankhouse ti ayan may, Barok? At dan kabukbuko dan may abalay. Agriring amin dagiti babalasan ko nga awan bukod da silid. Mabalin mo to ti pumasyar ijay, Barok. Kora, idi ubing tapay, kanayon tangag kuykuyog. Itatababalasang ta. Di ta ninamnam ang agkita ta dito'y kabisera iti may sa restaurant.
Agpada tapay a servidora. Kastan sa tikonada a friends forever. Agsarak at agsarak ta iti masakbayan. Ay, wan gayam. Adda ka din nagaramkan ka? At damutan. Hangam, awan kursonada kadakwada. Kayat mo asawan? Saan ka pa'y ana in love? Saan pa'y friend? Si Kaa tinaka-in labak. Lalaki, ti kayat ko asawan, friend. Awan pa'y friend. Sa anak pa'y ana in love. Ay, wan gayam. Awisan ka man. Agawid taman kit di balay mi. Nabayagan ajak nagaw-awid ah. O sige, tapno makitak mo ti lugaryo. Ay na, nagpintas gayam ti lugaryo, friend. Imbag dito'y tada paktorya pagtrabahuan dagiti tao. Ijay lugar ang naggapuan tayo idi. Awan, mapantapay aglaklako iti ledangan ken ledeg. Wala. Tapno lang ada pagpletik idi nga umay dito eh. Tilang parikot. Kat masapul asak doon ti danom ijay tangke. Adayo ka di ti tangke apagsakduan ti danom? Asidagmat kit di. No kayat mo tagdigos. Nakabado ka nga agdigos ijay. Ngam no di mo mat kayat. Sakduam ti pagdigos mo. Kat dito'y balay nga agdigos ka. Di si babado aklaangan nga agdigos. Ngam ti sakduak pa'y ti pagdigos ko. Ala, intaman nga rod kitaan day ta pagsakduan nga ibagbagam. Intaman agdigos kan sumakdo. Sige tapagpasyaran ta. Bangalat nga rudan ititimba. Tatarman, ada kayo ka di. Umayak man. Ay, awanda, barok. Ada na pananda. Asino ka ka de? Katrabahwak ni Tatarman iti Paktorya. Ay, kasta ka de, barok. Ay, jak amo no na pananda. Umunag ka, tauraya mida sumangpait. Saanin lolo? Di magasak lang. Tadda na panak di taasidag. Nadamag ko dito igam ti balay da Tatarman. Kunak no dada. Ay, sanda mo siguro nga agbayag ijay na pananda, barok. Urayam langan Agsubliak to langan lolo. Di magasak lang amin. Makamukha nga rod, barok. Ibaga tulangan kini Arman, adi magas ka. Asidagmat gayam, friend. Ay, asino day ta sumungan? Nagtaarmutan no asino day ta. Kasla ni Jared. Ay, itayatan titimbata. Tapumanaw tan, friend. Ha? Agsublitan to nga umay agdigos. Anya? San abagay tinapintas abagbalasang ti sumakdo? Ha? Sika ka din day ta, Lovelyn? Ay na, nagpintas ka matan. Ha? Ay, Itaman pa'y nga ibagaman na pintasak. Saan ka di ako tong kan pangitak? Ha? Saan mat Lovelyn? Lipatam ko man ti kinasutil ko idi ubing tayo. Sorry No kayat mo, agparinto mga paitisangom. ala, Lovelyn. Among matan ti sorry, Jared. Ay, nagtarmatan. Saan akas idi alampong kan namurang? Sige, agsakdo kayo. Taitulod kayo di balayo. Asiwak ti timbayo. Saanan? Kababain matkan ka. Ha? Apay day ta kayo. Asiwak ti timbayo Mabiglang tasiwak. Inasiw na matan adi na oras. Kaasi kayo mat. Babalasang kit din, nakasusuon ititimba. Ala, intayon. Pilit ka. Sikat makaam mo. Yam amok gayam tigayam ko. Iso ni Cora. Ay, Cora. Siyakmat ni Jared.
Ti kagurgura idi ni Lovelyn, idi ubing kami pay. Hi! Kanayon nakmat ngamin asutilon idi. Ha? Saan itan, Lovelyn? Tanagnakam akon. Saan ang mabalin asutilan? Tikas labitwan kapintas, akas kan ka. Unay katakas labitwanan. Ah? Nalabos samot daytan. Jak kayat ti nakisiningad ni Lovelyn iti anak day apaidam. Kanayon na pa'y nga itulod ti sinakdo ni Lovelyn. Masapol asaan nga agsiningad dagiti dua. Madlaw ko anaragsak ni Lovelyn ang makisarsarita iti day ti lalaki. Awan to pa'y trabaho na. Day tala agbartak ti amuna. Isu ang masapul a kasaom ni Lovelyn. Amangan no adda panggap na amang aram iti anak ta. Jak lakit di palubos aday jay ti pagtinagan na. Awan to pa'y trabaho na. Awan tinasaya at amasakbayan na iti awanan trabaho at tao. Ay, uray siyak Jakmat kayat ang maisagmak ti anak ta. Isu a kasaritam ti anak ta. Sigod ka di nga agkaapaan idi da Lovelyn kan Jared, manang Mayla? Ay na, mortal dang agkabusor idi, ading ko. Awan ti andaw, adida agapa. Agkaklase da, ngam kanayon da nga agapa. Anya daw unay nga iti pagapapaan da, manang. Sutil nga min idi ni Jared. Irabak na akot tong basit kano ni Lovelyn. Ha? Ibaga na, apangit kano. Ibagamot ni Lovely, adungrit kan laad ni Jared. Ngam ita, madlaw ko naragsak da adwano agkitkita da. Kanayon pa ni Jared dito'y balayo. Wen, day ti madlaw ko. Anya nga ti resultan to ti amin. Panagkunak, no arman ni Jared ni Lovelyn, masiguradok asong bata ni Lovelyn, manang. Sigurado laki di asaan nga umanugot da tatangkan na ng iti relasyon da, no, kas pangarigan. Ay, masiguradok nga daman nga rodan paglidlidayan ti gayam ko, manang. Manan? Apay anay bagam amanan? Idi nga min imbati yu iti lugar tayo, maasyanak kan kwa na. Takanayon idi nga agsangit, tamailiw kano kada kayo. Kasta ka di? Kamamok day ta Inrem-remedyo na pa'y nga rod tinaglaklako iti leddangan kan leddag. Tapno adalaang pagplete na amapan iti ayan nyo. Kasta gayam. Di namot impagbagaday ta kada kami. Ti among mi, kat ni Lolo tinang plete kan kwa na. Agayat ka kadi ka ni Jared, friend? Italang anakariknak iti kastoy, friend. Ay, naragsakak no makitkitak. Amom, kuna ni manang mo asaan ka no nga umanugot dagiti dadakkel mo, no karelasyon mo day a Jared. Anya nga iti aramidag. Nalidayak no jak makita ni Jared. Kabailam ka di asupringan dagiti dadakkel mo? Itala nga makariknak iti kastoy. Hangam, dagitin samot dadakkel ko tilapad iti pagragsakak. Ay, nagrigat mo ti Sasa Adam, friend? Ita ka diti kunam, apanang itulod mo kini Cora. Wananang, itulod ko iti pagluganan na. Tagawid ka no iti lugar ang naggapuan tayo. Mala, dumagas kanto nga rudan iti tiyandaan. At danas kan nga aramidak, iso asikanton. Ilistam nga ro dagiti gatangak, nanang. Nakalistan, tapno awan malipatam. Groceries kan agas ti nakalista. Gumatang kamutan iti bangus kan may 1 kilo a karne. Wananang, o sige, ing kami nga rudan. Mapan kami, nana. Agyaman nak iti panagyan ko dito, iti sumagmamanungal daw. Awan anyaman na basang. Umay kantumanan. Tapay agmerienda, Lovelyn. Ha? Apay nga da ka dito eh. Amang nga da makakita. Kat ipulong da kadatatang kananang. Naibaga kanyak ni Cora, nga umay ka dito'y tsindaan ita. Inta pa ije kantin, inta agmerienda. Awan mo't dakas nga ramidag kan ka.
Sa maysa, mabiit talaan. May sa tilugan na agbiyahe iti purok tayo. Amangan lumapanan. Mabiit talaan, mat. Di ta ngamin makapagsauunay iti purok tayo. Ta, kusilapan nakmat ni nanang mo. Mabiit talaang nga ruda. Ag merienda kan agtungtong talaang. Oh, adan ti jeep ngagbibiyahe. Ingkay sabten ni Lablin. Naggapuwak ijay, nanang. Ngamawan ni manang Lavlin. Na, napnapanan na nga rudan. Kasanon timpagatang ko. Kunadamat, akadwa na kanu ni manong Jared, nanang. Nabati da kanu ijay palengke. Anya, napnapanandan nga eh. Sumangpet tulaang day di babae ta makita na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Naipaidam, apam matag. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Nalika ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.